Siapa orang yang beriman itu? Diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Tegae naseng to mateppe, napaui nasaba lila, natokengi ati, najamai nasaba lanro ale. Jadi narekko engka to mateppe naseng alena, tapi timunna bawang, dipertanyakan imannya. Narekko engka to mateppe naseng alena, tapi atinna mappatongeng, dipertanyakan imannya. Karena iman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Ada orang beriman nabilang dirinya, tapi de' nassempajang, dipertanyakan imannya. Narekko engka mateppe naseng alena, tapi de'pa nassidekka, dipertanyakan imannya. Narekko engka mateppe naseng alena, tapi essona mi juma massempajang, maka dipertanyakan imannya. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال أيضا: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kepada seluruh hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah mudah-mudahan senantiasa dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, itulah ucapan yang paling pantas kita ucapkan pada siang hari ini, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih menurunkan rahmat dan hidayahnya kepada kita sekalian, sehingga kita masih diberikan kesempatan hidayah dan panggilan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk laksanakan salah satu parentana pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang berjamaah Jumat. Yang insya Allah, mudah-mudahan pabbarakka'na Jumatta iyessoe, nawalekki Puang Allah Ta'ala appalang maraja, Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas dengan pahala yang berlipat ganda. Yang kedua, salawat dan taslim senantiasa kita kirimkan atas junjungan Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang membawa umatnya dari tempat yang gelap gulita. Nabi yang mengangkat derajat umatnya dari tempat penuh dengan kezaliman, penuh dengan kebodohan, menuju cahaya yang terang benderang, dengan kata lain, minadz dzulumati ilan nur. Mudah-mudahan insya Allah pabbarakka'na salawatta, mudah-mudahan insya Allah barakka'na salawatta, nenringi pammase, nalomo pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah kita mendapatkan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Seiring berjalannya waktu, siang berganti malam, malam berganti bulan, bulan berganti tahun. Secara hitungan matematik umur kita semakin bertambah, tapi secara hitungan yang hakiki umur kita semakin berkurang. Artinya cepat maupun lambat, jauh maupun dekat, maka semakin kita dekat untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narapi-rapina jalengnge, narapi-rapina namanya kematian, tidak ada persiapan. maka kita akan menyesal penuh dengan penyesalan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mumpung masih Allah berikan kita kesempatan, mumpung engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala cengkekeng, mumpung Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kita petunjuk dan hidayah, mari kita gunakan kesempatan itu untuk senantiasa mengabdi dan binya sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tiba masa, akan tiba waktu kita akan sendiri. Akan tiba masa, akan tiba waktu kita akan tinggalkan dunia ini. Yewe onrongnge onrong cinampe bawang, de'gaga melo tobato ri lebo'na ye lino. Tidak ada akan hidup untuk selama-lamanya. Akan ada waktunya dan akan ada masanya. Di setiap orang pasti ada masa, di setiap masa pasti ada orang. Maka sungguh kata Al-Quran katakan, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pura upancaji amatengnge nennia atuongengnge, telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu, kata Al-Quran, "liyabluwakum", hanyalah ujian bagimu. Hanyalah ujian. Yang namanya adalah ujian adalah merupakan titipan. Yang namanya titipan adalah merupakan pinjaman. Yang namanya pinjaman pasti kita akan kembalikan. Hidup tidak selamanya hidup, dan hanya satu kali kita akan hidup di dunia ini. Maka akan satu pintu yang akan kita rasakan, yakni namanya pintu sakaratul maut. Maka hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Pertanyaan hari ini, apa yang akan kita bawa untuk menghadapi kematian itu? Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, ketika kita diantar ke kuburan, narekko diantar ke di kuburan, naseng Nabitta, tiga yang akan mengantar kita. Pertama, kata Rasulullah, keluarga. Yang kedua, kata Rasulullah, harta waramparang narekko engka. Yang ketiga, amal. Tapi pulang dua, tinggal satu. Lisui dua, monro seddi. Apa yang pulang? Pulang keluargata, pulang anatta, pulang cucuta. Yang kedua, waramparatta disalai, bolata ditinggalkan, mobilta kita akan tinggalkan. Semua yang ada di muka bumi ini pasti kita akan tinggalkan. Apa yang akan menemani? Iyanaritu amal pangkaukeng wettutta to ri lino, iyanaritu amala decetta ketika kita hidup di dunia. Maka sungguh Al-Quran katakan, "Liyabluwakum", siapa yang terbaik, "ayyukum ahsanu amala", adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Maka saatnya Jumat ini adalah Jumat muhasabah. Jadikan Jumat ini Jumat yang terbaik, di mana pada hari ini semua doa-doa akan diterima oleh Allah, di mana pada hari ini insya Allah salawat-salawat ibadah kita akan dilipatgandakan pahalata oleh Allah. Akan tiba masa, akan tiba waktu kita menghadap nanti di hadapan Allah. Akan tiba masa, akan tiba waktu kita akan sujud di hadapan Allah. Tidak ada yang akan menemani kecuali ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Maka sebagai orang muslim, sebagai sejati orang beriman, sebagai sejati orang mateppe ri Puang Allah Ta'ala, maka sengkeruanna atie, degaga narekeng Puang Allah Ta'ala, sogi kasi-asi sama di hadapan Allah, pejabat bukan pejabat sama di hadapan Allah. Apa yang akan membedakan? "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Orang-orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling beriman. Maka sungguh Allah panggil kita panggilan yang sempurna. Sungguh Allah panggil kita panggilan yang terbaik. Naolliki Puang Allah Ta'ala panggilan yang terbaik. Apa panggilan itu? Ya ayyuhalladzina amanu. Sininna tau mateppe'e. Allah panggil kita bukan ya ayyuhan nas. Allah panggil kita bukan ya ayyuhal munafikun. Allah panggil kita bukan ya ayyuhal kafirun. Allah panggil kita ya ayyuhalladzina amanu. Sininna tau mateppe'e. Wahai orang-orang yang beriman. Siapa orang yang beriman itu? Diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Tegae naseng tau mateppe, napaui nasaba lila, natokengngi ati, najamai nasaba lanro ale. Jadi narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi timunna bawang, dipertanyakan imannya. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi atinna bawang pattongeng, dipertanyakan imannya. Karena iman itu diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Ada orang beriman nabilang dirinya, tapi de' nassempajang, dipertanyakan imannya. Narekko engka mateppe naseng alena, tapi de'pa nassidekka, dipertanyakan imannya. Narekko engka tau mateppe naseng alena, tapi essona mi Juma massempajang, maka dipertanyakan imannya. Iman itu, asyhadu Allah ilaha illallah. Usabbi Puang, aku bersaksi ya Allah, tidak Tuhan kecuali Engkau. Aku bersaksi ya Allah, Engkau yang Maha menurunkan segalanya. Aku bersaksi ya Allah, Engkau Maha tahu segalanya. Aku bersaksi ya Allah, Engkau Maha tahu dengan segalanya. Menandakan bahwa kita manusia tidak ada apa-apanya. Menandakan bahwa kita manusia adalah makhluk yang paling lemah. Menandakan kita manusia tidak ada apa-apanya dibandingkan Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Akan kami hidup di dunia ini akan hidup Tidak akan selamanya kita akan kembali di dunia ini. Tidak akan selamanya kita akan tinggal di dunia ini. Akan tiba masanya kita akan menghadap nanti di hadapan Allah. Akan tiba masanya kita akan sendiri nanti di akhirat kemudian. Akan tiba masanya kita akan sendiri nanti dalam kubur. Masih di dunia ini, karena masih Allah berikan kesempatan. Masih kita berikan kehidupan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narapi wettunna matu ajjalengnge, na tidak ada persiapan, kita akan menyesal. Maka tanda, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanda hari kiamat bagimu, kata Nabi, pertama, kata Rasulullah, "Iza zatti zamanun," engka matu sewettu umatku, "yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah," terlalu mencintai yang namanya dunia, kemudian dia lupa untuk kehidupan akhirat. Narekko untuk linona, temmakkada esso, narekko untuk linona, temmakkada wenni, untuk linona, temmakkada pella, untuk linona, temmakkada kecce, untuk linona, tidak pada panas atau dingin. Ketika untuk dunianya, rela berkorban untuk dunianya, seakan-akan akhirat tidak akan pernah selamanya. Seakan-akan akhirat adalah simpanan, seakan-akan dunia adalah selama-lamanya. Ketika datang, kata Nabi, itu adalah tanda hari kiamat bagimu. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Allah bukakan pintu rahmatnya kepada kita 24 jam. Nasuroki Puang Allah Ta'ala detona 24 jam untuk beribadah. Hanya minta waktu Allah kasih, berapa menit engkau diberikan waktu oleh Allah, sehingga kau engkau banyak sujud di hadapan. Akan tiba masanya kita akan menangis, akan tiba masanya kita akan menyesal, dan sungguh kita akanlah orang-orang yang penuh penyesalan nanti di akhirat kemudian. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada nanti suatu saat umatku, kata Nabi, "Yuhibbuna dzunuba wa yansauna taubah." Terlalu mencintai yang namanya dosa, kemudian dia lupa untuk kembali meminta tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksiat setiap harinya, maksiat berbagai macam dosa yang pernah dia lakukan, kemudian tidak pernah meminta tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar, kita manusia adalah makhluk yang paling lemah. Wajar, kita ini adalah manusia dasarnya hilaf dan kehilapan. Maka wajar yang namanya manusia tidak pernah luput daripada kehilapan. Tapi kata Nabi, apabila engkau hilaf, apabila engkau berdosa, apabila engkau maksiat, maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah panggil kita, "Ya ayyuhalladzina amanu, tubu ilallahi wa taubatan nasuha." Eh, sininna tau mateppe'e, wahai orang-orang yang beriman, kembali kepada Allah dengan taubatan nasuha, dengan betul-betul kembali untuk meminta taubat kepada Allah. Makanya ketika habis sholat, puraki massempajang, jangan langsung berdiri, istighfar dulu. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah, apabila dia habis sholat, pura massempajang, nanabaca ro wekka tellu denre, dia baca tadi tiga kali, "Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih," maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu dan dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang, naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala. Allah akan ampuni, Allah akan maafkan, Allah akan segera terima tobat kita selama kita meminta tobat kepada Allah. Artinya apa? Bukan dosa masalah kita, bukan maksiat masalah kita. Masalah hari ini, mau tidak untuk kita kembali meminta tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka Jumat ini adalah Jumat yang terbaik, di mana dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah, di mana pada hakikat hari ini, insya Allah, segala noda dan dosa yang pernah kita lakukan, Allah akan ampuni. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, kata Nabi, tanda hari kiamat bagimu, yang ketiga kata Nabi, "Iza zatti zamanu yuhibbunal mal wa yansaunal hisab." Terlalu mencintai yang namanya harta, dia rela untuk berkorban untuk mencari harta, kemudian dia lupa kewajibannya untuk di akhirat kelak. Waramparangnge disappa, de namarigaga. Harta itu boleh kita cari, yang penting engka ri decengnge, maka insya Allah itu tidak ada apa-apanya. Itu tidak ada masalah. Cuman perlu mi risseng, tiga jitu haknya harta kepada kita, kata Nabi. Tellumi hakna waramparangnge lao ri idi, naseng Nabitta. Yang pertama, kata Rasulullah, hanya untuk dipakai makan. Yang kedua, kata Rasulullah, hanya untuk menutup aurat. Yang ketiga, kata Rasul, melo mi riassedekkang, hanya untuk disedekahkan. Hancur dua, tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan keluar, tidak ada gunanya. Yang kedua, pakaian robek, tidak ada gunanya. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura ripattama koro duitta, 50 sebbu, 100.000, 500.000, 1 juta, selama dipakai yang kita bantu, maka selama itu pula amal kita akan mengalir di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada amalan harus pakai sehat baru bisa kita lakukan. Boleh kita istiqamah dengan tahajud, boleh. Tapi apakah ada orang istiqamah sampai hari kiamat, sampai nanti meninggal? Tidak ada mungkin. Tapi ada amalan, kata Nabi, di kita dalam keadaan sehat akan diterima, kita dalam keadaan sakit akan diterima, kita dalam keadaan hidup akan diterima, kita dalam keadaan mati akan diterima, sampai di malam pertama di alam kubur kita akan diterima. Apa itu? Pahala sedekah. Subhanallah. Pabbarakanya passidekkata. Insya Allah, Allah buktikan rahmatnya, Allah buktikan dengan maghfirahnya, Allah buktikan dengan maha kuasanya, dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan sedekah. Allah akan senantiasa memberikan kita petunjuk. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maka mari kita luruskan niat, mumpung Allah masih berikan kita kesempatan, mumpung engka mopa nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalle, pappinyameng, pappinedding, nyawa, sehingga semua itu kita peruntukkan hanya untuk mengabdi dan sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita banyak-banyak bermuhajat dan memohon doa ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah ampuni, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kita tidak akan menyesal. Narampe Puang Allah Ta'ala narekko engka dosata na de'ki tobakengngi. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihan inna muqinun. Ketika nanti orang yang penuh dengan dosa, dia menghadap nanti di hadapan Allah sambil berkata, "Rabbana, eh Puang, absarna, aku telah melihat, ya Allah, wa sami'na, aku telah mendengarkan, ya Allah, farji'na, palisuko Puang, mottoni cinampemuna, kembalikan aku ya Allah biar sebentar." Tapi apa nakana Karaeng Allah Ta'ala? "Penyesalanmu hari ini tidak ada gunanya, karena kau diberikan kesempatan di dunia, tapi kau tidak pergunakan kesempatan itu, maka engkau akan kembali penuh dengan penyesalan." Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Sebelum tiba masanya ajal, mari kita bersiap diri, bermohon doalah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah ampuni segala dosa-dosata, dan insya Allah mudah-mudahan Allah lipat gandakan kita punya pahala. Apa yang akan kita persembahkan tidak ada yang lain, ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Sekian, barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawata, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfir. Wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, basyiran wa nazira wa sirajan munir, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa 'alit tabi tabi tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wansurna birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba' wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najahata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Allahumma yuqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurratan waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman, wa amalan mutaqabilan, wa rizqan wasi'an, wa taubatan nasuha, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ghafir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana sigara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun, wa lazikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Aqimis salat.